Mida? Palju tuleb veel? Sul kaamera näitab seal pilti või näitab? Midagi näitab, aga ma ei saa, näitab ikka, ma ei tea, kus bussi nagu see taga on. Näitab. Kas olnud? Sealt oli ikka mõnus väänatuna. Jube. Üks Opel pole, parkib seal valesti täpselt, seal ei ole kohta. Ja siis on siirka mäng, et sealt mööd saad. Hakkad C-reeti lube tegema või? No, millalgi võib teha äkki. Nii tuut ka. Kätte on jõudnud episood, kus me hakkame minema nõidadele külla. Lätti. Need ei ole meie rehvid siin. Aga rehvihooaeg tuleb, talverehvid. Rehve saab MT-shopist ja rehvipunktist koodiga Vampiroja. Ühes on Vampiroja, teised on Vampiroja 2023. Nii, tõmbame luugid lahti ja pakime kokku, sellepärast, et Martin otsustas sõita ka semi-prood Läti meiste võistluste arvestuses, siis et ta tegelikult Eesti mõistes ei peaks seda sõitma, et punkte taada. Ei peaks, aga ma vaatan, nii mõned kestid lähevad. Ja Michael läheb näiteks. Michael sõidab Läti arvestuses. Tema sõidab, jah. Ja. Aga sul ei ole, sa ei ole kõik Läti etappe sõitud, sa ei tea oma punkti seisu selle. Ei tea. Äkki sa oled üllatavalt seal kõrgemal kohal kui Eestis. Üks on puudu. See, mis seal kaugel taga oli, see... Taugapils. Taugapils on puudus. No võt. Köhiv Magnus on meil siin. Niisugune tõbi kallal. Me tahame talle seda kartulist tehtud jooki pakkuda, aga ta ei võta seda. See on tuo karsklane meil ju. Nädal aega on haige olnud. Ma arvan, et oleks käraka pand siin ühe puskarin näraka. Oleks kohe kuradi bakterid, oleks selle peale olnud, mis kuradi mürk see on ja oleks minema jooksus laiali. Nädal aega tükkis on lihtsalt see. No kuradi arvan, nii hull ei ole. Ja aga lähme vaatame, mis siin sees on. Ega see on tavaline mäsu, aga ma siin mõtled palju leedata ei ole. Tõuksid, tõuksivaiva tõuksid, kolm tükki tulevad kaasa. Rehvikaru demosid juba. Ei ole demon. Härrad mehaanikud, peamehaanikuga eesotsas ja need kaks jüngrital räägivad, et vaata sellega ei rehve kehvada transportida. Et need ei veere iga pinnase peal. Ja siis on ega see tavaline rehvikaru ka ei sobi sinna pealt peale rehvi tõstma. See on ka nagu liiga raske. Neil oli vaja innovaatilist asja. Martin leidis. See on tükka asi. See oli kõik ringi. Vaata, ma juba ühekorra tõmbasin selle nokki sellega. Siis paitsi alla. Puh! Siin on kahe. Kõik need rehvid on velgede peal, lähed, näed ühe käega. Kissis selv, ka lähed seering isegi. Mingisugune värk on. Siis tahad maa võtta. Tõmbad siit. Ja kõik. Sa ei pea stäkkima ümber neid, et see on nagu kiire liit. See on nii suur asja, et ma kaadrist ära, kui ma kaugem minu. Aga selle kõrgenduse ise panime selle peale veel, see on mingi lisapaketiga. Lisa ja kaheksa rehvi peaks saama siis koos velgidega ära transportida. Peaks suhtus lihtne olla. Aga ma juba nägin, et kui sa selle maha laseb, siis tuli ette vaatutama. Täis hooga ei tõlasti. No aga meil ei ole ka väljaga kaheksa tükki seal kunagi ilmselt peal. Kui tahate MT-shopis saab osta, kirjutage info@mts.ee või panna linki alla, äkki läheb kodulehelt ka. Vist leeb ikka? Võibolla. Nii, mäsu käib siin või? Jah, terminalis on selline hot pakkumine, et rahvast on nii palju, et ei saagi lõgile lause. Mingi retka on siin kristi jalusne. Ma ei tea, et seda on nagu sellise asendise, et tankita küll ei ole. Ei, no tankul on seal pool ka. Mõlemal pool on tegelikult. Retkadel on pandud kahele poole siin terminalis. Jaa. Terminal tegi siin pulli, tegi tormi, 20 senti bensiini hind odavam, aga meil on diislit vaja, aga ikkagi mingi retka on mees. Ja nii et ootame. Ootame järjekorras seal hot dogi, aga kõik ju maksavad kütlusest. Jaa. Ma pärast kohe lähen välja ka, kui me tankima saame, siis me näitame seda, et väga suur järjekord ei ole, aga siukest kohta ei ole, et tankur tühi oleks. Ja see on minu arust päev otsa nii olnud siin. Päev otsa on, käisin enne siin kõrra poes, no ei saanud töögil. Mingi tädi unustas tarpalt piisavalt raha esiteks ja siis oli mingi hull pumbel siin ja kõik autod igal pool. Et isegi uudised olid kohal, ma vaatsin. Siin möll käib. Meil tulebki see suurest autost otse bussi, lähebki see kalonka tegelikult. Meil on ka siin ikkagi 200 liitrile paakna. Maa all pidi olema 20 000 bensiini ja 70 000 diislit või? Ma isegi ei tea. Ja mees ütles, et ta oli juba mitmes ring täna. Ja näete, möll käib siin. Kõik tangivad. Autosid on palju. Järjekord. Võtta mitu tankut. Nüüd 1, 2, 3, 4. Neli rida inimesi ootab, et saaks kütust. Ega me panemegi siit põhimõtteliselt ka pillil paagi täis. Ja lähmegi siis siit Riia poole minema.
parem leitud. Ma võiks mõtlesin, kas see sinab ka see kuidagi... Kuule, pussi, tuled rääkida oma täna. Ta on käinud juba siin Pärnus tegelikult kaks korda veel. Ta sõitis, hommikul laadis kaupa, siis ta läks Pärnusse, sõits Pärnus tagasi, nüüd ta sõits Pärnus mööda, nüüd ta Riias. Ei ole Riias. Ei, me ei ole Riias, me oleme Iklas, aga ma arvan, teab, mis sul on veel. Sul on ketas lõhki. Ei ole, oh, 15 tunni on aega veel. Selle auto ketas ei ole lõhki. Vaata ilu kilpirisk. Nägem. Aga selle auto ketas ei ole lõhki. Ma enda ketas on ammu lõhki. Kui sa kõik ketad kokku liigad, siis sul ei ole ketast. Ma enda ketas on juba 18 tundi kestnud. Ta on sulle nokot või? Külmkapist või? Juba panin. Juba panid nokot või? Päris heaks läksime. Nokot on sees, nii et võtame siit ühe öise selle anka. Ei ole öö. Ei ole sõike või? Aga õht normaalne õhtusõige aeg on. Siin õhut müüakse veel. Kaheksi mitte on aega, lähme kätku. Näiks. Meil on kõik siin kolm telefoni ühesugust ja me ülime Martinit ja Banderast, aga minu telefonis ei ole Banderast. Maunul telefonis ka ei ole. Aga sa poen, sa ei panna 0-5. Oota, meil tulid söögit. Söögit tulid, oota. Söög tuleb. Kabuum. Nossa, poiss. Siuke pirrukas. Kuule, Tanel filmi oma iPhone'iga edasi, mul ei mahu ühte kaadrisse kõik selle telefoni. Ma ei saa mahtu sööda. Head isu. Ja mis kood see on? Trommik. On trommik. Kus me oleme Lätis? Riias lausa. Riias. Magnusel turtsub tal süüde hommikul valereis, kes süüde vaja lõhid on tahmane. Mis on tal? Nägu on ka paistis. Pait tina eile või? Kui veel. Kui me läksime magama, kus Magnus kuret lätlastega tina panema. Magnus sai eile, sai vatti tupsudega sinna vaata. Ta ülevalt on tal. Ta tupsutati eile. No võt, kes jääb hommikuks kohvi, kes jääb vitamin välja. Hydrated. C-vitamiin, see tõmbab põhja alt sul. Kopra püt, kopra just. Kop. Alt poolt hakkab koputama varsti. Mina kohvi ei joo ju, ma olen see chai vend. Aga teed mu pussisi viitsi ka teha, siis ma joon vett. Õige. Mulli, ei, magu, maitsega vesine, see on rabarbune maitsega ja maasika maitsega. Striptiisi peaks. Oh, vaata, staar sõitja, vaata, striptiisi ees. Võttis meelega särgi ära ja pani uuesti selge. Pahu pidile. Et me oleme enne Riia sisse sõitu, et me ei hakkanud üsse kell 12 minema sinna värava taha, sellepärast seal pidi olema mingi relvalaat ja siis on relvalaat või asjad mäda või? Eelmine aasta oli, aog pargiti seal öösel kinni niimoodi, et ta ei saanud driftile minnagi, pidi laadale jääma. Laata algas kui kuus hommikul. No aga lätlane on kurat tragino, ta on kohe tegus hommikul. Ta on pisi patja. Vetsu välja jätunud. No pissiline oli vaikselt, aga julgend minna kuul kaugemale. Kus aiaga tegid öösel? Sõitsid maha lihtsalt jooksid. Jah, keegi on. See jäsi ka veel või? Keegi läbi aia jooksid. Magnus, kurel. Ma vetsu nii kiirelt. Ma olen otsa teed meid seine saada. Ootega siin ongi. Kell on natuke 7 läbi. Tõmbame siit need ikarussid käima ja lähme raja äärde. Vaata, see vool on nii palju jagub. Nii kui paugu pille. Guten Morgen. Käisime terminalis, jah? See võib-olla valet värvi topsid millegi pärast terminalis, ma ei tea. Jõelik. Kuule nõjakatel on väljas juba. On, jah. Et see kaamera ei jää. Hommikul kohe oli nõjakatel, oli ümber bussi meil. Udu on ikkagi. Oi, üle kaks pulssi on korraga käima pandud. See on katastroof, kuma katastroof.
Oleme jõudnud kohale, boks on paigaldatud ülesse. Aeg on minna registreerima, aga Martinil on juba tehnilised probleemid. Kus sul on? Sul on kuradi jäänud see rinka rõhk sisse või? Ei tea, jah. Tõuksil on ref natuke tõntsu. Pane siin seda õhku juurde, vaata. Siin on seda veeremist rohkem tavapärasest, et see rada või see boksi tänav on siin kilomeeter no, rohkem. See on sinna maailma lõppu ja kui sa üldse raja äärde saad minna, siis sa oled sinna lõppu ja siis metsas kõnnid veel. Saad siukse mõnusa matkaelamuse Lätis siin metsajalutuskäigu ja siis jõuad raja äärde ja siis näed väikest jupikest ainult sealt mäeotsast. Tervet rada siit ei näe. Magnus hakkab paigaldama lippu vardaid. Mees on jälle keevitanud ja aretanud midagi. Mingisugused kronkstruid, et me ei peaks raiskama plastvitsesid. Et siis saab panna lippu lehmima niimoodi, et sa paned selle siia või? Juba ma näen mingi error väike või? Jala, või? No, seda peab vaatama. Seda peab vaatama. See on prototüüp alles või? Prototüüp 1. Sa pead see kaare sisse väänama. See tuleb küll ära ja... No küll ta inseneerib või vaatab. Nii, aga lähme registreerima. Mis see registreerimine tähendab siis? Lähme vaatame. Good morning. How are you? Good. How are you? How is in Latvian good morning? La Brit. Yes. Hello. Oleme järjekorras, kõik võistlejad tulevad siia. Siit saab kohustuslikud kleepsud, sponsor kleepsud, mis tuleb peale panna. Ja siin on näidatud täpselt, kuhu sa auto peale selle kleepima pead. Front window sticker, panime ikka valesse kohta. Valesse kohta, panime siia. Meil on valesti. Et siin on kõik ette näidatud, siit saad kleepsud, siit saad selle bänneri vastavalt klassile. Näed, auhinnad. Tõesti ülegi nõiadid on. Nõiad, roolid on, sport roll on, flat roll. Ja iga kord tuleb see läbi käia. Kõigepealt sa registreerid kodulehel, et sa tuled võistlusele, annad oma andmed, litsentsi numbrid. Ja siis sa tuled siia koha peale päriselt, et sa oled kohal. Näe, lehma kommi saab kuule. Et sa oled kohal päriselt inimene, see, kes sa väidad. Ja siis sa kirjutad siia paperil alla, et sa tahad selle ohtliku spordialaga tegeleda. Ja kas sa oled teinud siis ülekande juba eelnevalt ära, et maksta selle osaluse eest või siis maksad siin koha peal. Ja osalustasu oli, minul oli siis 125 plus Baltic 30 siis või. Ehk 155 eurot etappe. Ja mul oli lihtsalt 125. Ja sul on 125 lihtsalt. Ja Eestis on vist sõit suht sama. Sama vist suht. Lätis saab isegi selles mõttes, et kiinnustusse saad kaasa osalustasuga. Ah, on jah, kiinnustus on mingisugune. Nii et registreerime ja võtame siit oma bännerid asjad kaasa. Mis saab selle rahast? Osaleda võistlusel. Nii, lähme viime kleepsid boksi, et on auto ära kleepida. Ja siis lähme vaatama Martiniga seda nõidade rada. Nii, vajalikud protseduurid on tehtud, autod on tehnilisest kontrollist läbitud, inimene tuleb koha peale, vaatab, kas kõik on nõuetele vastav, pannakse sulle kleebis, race check, ja siis on trenni kleeps, et siin trenni lastakse. Ja auto on üle vaadatud, õlid on paigas, amordid on klikid üle vaadatud, refi rõhud paika. Ja nüüd tuleb võistluskombe selga ajada ja minna teha tegusid. Kas saame korrata eelmise aasta tulemust? Ilus oleks. Tuletame meelde, kes ei mäleta, mis eelmine aasta juhtus.
siis juhtus nii, et oli kvalifikatsioonivõit ja sõiduvõit ehk maksimum 112 punkti. Mida oleks täna hirmsasti vaja siin pro-klassis? Siukse pressuri panid peale endale. Nagu kus ma siis alla saan... Mingi tõrgist vastas ette. Jah, mis on mingi sirba driftmastasse venda? Mingi vasilauskas? Nik-nak. Kebab-mees. No mis need on kõik ju söödavad? Samt. Kebabi tahaks küll. Kebabi tahaks küll, jah. No elame, näeme. Ega see jah, lihtne ei saa jällegi olema. Et kvalifikatsioonivõitu ikkagi on võimalik püüda. Sõiduvõiduga läheb raskeks, aga kõik on võimalik, ega siin alla ei anna ju. No vaatame seda tandemtrennides, kuidas minema hakkab, aga see ei ole üldse nagu tandemi radagi. Siin on nagu niimoodi ukses sõitmist ei ole, et sa pead pigem radas sõitma lihtsalt järgi autol. Ja et vaatame, kohe hakkavad siis pro-trennid, siis on semi-pro-trennid. Vaata, meil mingi külamees siin see, mingi vaki ja ringi. Kaigas koderates polegi nägi. Trenni ringi tehtud ilmnes mingi prugune probleem. Ma hakkasin kuulema auto seda boosti hääli nagu rohkem kui tavaliselt. Ja siin on see kiirühendus. See on meil ühe korra katki läinud juba. Et see on, ta nagu liigub selle liigende pealt siit ja see oli siit välja hüpanud. Ja nüüd me panime uue otsa siia ja Magnus on näete teinud siin käepäraste vahenditega tuuningut. Et kui ta peaks nagu hakkama tahtma ära hüppata, siis ta ei hüppa ära. Ja see juhtus nagu viimasel ringil, selles mõttes ei ole hullu, et logist oli näha, et 0,3 baari boosti oli puudu ainult. Et see ongi see, et turbo toodab nagu nii hästi ja ta ei hakka seda segusiibiga piirama, vaid see boost lihtsalt puhutakse sealt välja. Et selles mõttes on see nagu hea, kui sul on varuga need turbade asjad. Aga responsile asjadele mõjub ikka kehvasti, et see spool-up natuke on kehva, kui eest ära läheb. Aga see on nüüd korras ja pandi tuled valmidusaugud tehti. Et mul vist ilmselt seda häda ei ole, aga valmidus on olemas, et Martin sõidab tegelikult pea proovõistlusi, ma mängin homsest päevast. Et tal võib tulesid vaja minna, et eelmine aasta ma sõitsin ka lõpu pimedas. Nii et üks treenisessioon tuleb veel ja Martin on praegu treeningutest, vaatame kuidas tal läheb siis. Lase kitsi või? Ära lase! See võiks hea ka olla, sa ei pea sellegi üles tulema. We'll be right back.
sa tiiba panid? Teisel ringil juba, rahu! Tiba jõudagi raisk, ma ei tea ka mis juhtus. Liiga tiip oli. Tegin jah selle nagu... No ei ollu, sõida sõida! Ise taga otsaga lahti on, ma ei ole läinud veel. Veel kõvalt. Anna aru meile nüüd. Carbon fiber, kus carbon fiber on? Kõik on lännu. Kõik on puru. Ma kuulis ütlesin, et siin on kõige retsimine. Siin on natuke paasti, jah. Vaatame, siin halb olen. Tuleb siis lahti, jah. Võib-olla lahti ka. Kõige läheb? Ma mõtlesin, just ükspäev rääkisin kellegi, et kui uuele vahel võib stakteili panna. Mulle eile. Selle ei kõverks. Ma samal kui korral on. Luub kui sinna poolegi. No nii, kuidagi seal sisenemise peal kohe otse esimesed reivid. Sinna kui tikka on teatata need, jah? No siin on trikki on see sisenemine. Aga mis see oli? Pooltis tundi renn ja kolm ringi. Mõnus ju. Väel saab kolm ringi sõita, siis peab kalli hakkama sõitma. Nii, siia või pirni, pirni pesa. Saab siia pirni panna vähemalt. Püdurid on. Seega värve see luugi hingene küll tänast toota. Viimane kord, et luugi hinged ka kõverd. Kuidas sa siis kommenteerid? Kull rada on, see on, ma ei teagi. Nagu kulbilahuga annab võrjelda, aga samas ei anna ka. Mõned kohad on nagu ikka naljakad. Kuule, mis kere on kõverd või? Selle kohal on jalalugi. Juhal tugev luuk on ja kõik on jumal hästi. Nii, ma olen koosukunud. Vesik käib kõik võra kiiret, Karl läks peale, ma olen koosukunud juba. Tühjus. Korralik trenni päev, see kaks ringi teada. Ma ei ole täna ühti kordamest taget ära kaotse. Sa oled mingi kuhu kompet üle võtnud. See on ikkagi, see viitskentel on nagu oma olemuselt on teine liiga ikkagi. See, et sa tuled siia, sa pole siin vähe kunagi sõitnud. Sa saad mingi üksikult ringid sõita. Ja siis mine kvalis ja mine tandemis. Palju said ringe? Kaks. Nagu kokku või? Kokku viis. Viis, jah. Esi proomeed, ma sain 8. 4 ja 4. Sa said siis 3 ja 2. Hakkate saama, kui tulemud ei too. No ja trennid on läbi, ma ei tea. No ega ma ei saanud ka nagu ühtegi nagu seda ilusat sõitu, ühtegi ei saanud ideaalselt kokku. Küll oli algus hea, siis oli lõppkehva, keskelt oli hea, siis oli alguskehva ja kõik nagu. Nüüd mul on need kolm elementi vaja kokku panna kuidagi. Mul oli vist enam nii, et ma ühtegi sõitu nulliringi ei teinud, et kõik sõidud peaks mingit punktit tõmma. Eks siis seda ei pea kartma, ma arvan. Lihtsalt praegu oli rada gripimaks läinud ja kohe oli raskem sõita ja vedas esimest klipist kohe välja mind. Natuke hoogu juurde oleks pidanud panema, aga vaata, see ei hea kunagi, see on pime maa, kus sa lähed, sa näed lain nukki.
Ja siis mõtled, oota, kus klipp oli, mingid rehvid olid seal. Aga nüüd ühe rehvi sinna tõstid ära või, et mida me sihtisime sealt või? Alt või? Alt tõstid ära, siia juurde. All poole, sa vaad, kusjuures rehvi seinta järgi algus panid endale klippi paika. No ma ütlengi, et ma nagu sõitsin trenne selle järgi. Jaa, enam ei ole, mul oli samamoodi. Rehvi sein ära, kuidas ma sinna kvalis lähen, siis ma hakkan seda rehvi seina otsima. Ei otsi vabandusi. Ei otsi vabandusi, ma lähen kvalifikatsiooni ja vaatan, kus need seinad ja mükkuse rada nüüd on siis. Hold there for Karel Piiro, yeah, that's for sure. 71, commitment 14 või? Aplodite 80. Sa said 71 punkti. Karel sai 71 punkti. Kuuled sa üldse mind, loen sulle ette ka äkki. Et joon oli 29.40, angle 20, fluidite oli 8. Aga commitment oli 14. Punktid sai, esimene sõit läksime nagu turvalist sõitu tegema, et rada läbi sõita, et kastid olid küll käes, aga oleks saanud palju sügavamad olla, 71 punkti, mis andis esimese ringi tulemusena 8. Koha. Ja siis nüüd läksin nagu teine ring nagu panema. Esimene kord läks võssi vähe, ei kandnud nii välja kui tahtsin. Aga ülejäänd tundus nagu kõik sügavad ja see viimane oli nagu siuke commitment ja... Äkki võeti juba liiga paljuks seda. Aa, et äkki läks juba kastist üle ääre. Üle kastist juba ääre, et mulda lendas. Et see võis natuke olla palju. Jaa, liiga palju siis, et 62. Ja pidur, no jala pidur oli terve rasa ka ikkagi. Vaata, tuli piduri, tuli põles. Aja, ma hoian kindel, ma ei pidurda, aga vaata, ta on nagu kergelt peal, et see lüliti on nii tundlik, vaata. Ei, mul on sama täpselt, aga see kohtunik võid ütsid, et miks te pidurid? Teil ei ole vaja pidurid, ainult seal, kus teisel on, seal vajutud pidurid. Jalapidurid ära üldse vajutud. Hirm on, hirm on, valmis. Jala hirm on. Mul on sama. Jalapidurid ära üldse vaja, et keer nurka, tee asju on. Siis lähed raja peale, siis vaatad, ooo, pidurid. No eks ta on hirmus ikkagi, ta ei ole nagu meeldiv rada, vaata, siin jälle gripid nagu muutusid, et kahe sõidu vahel oli gripi erinevus tunda. Nii, aga mis mul? Aga tegelikult on kvalifikatsioon ei ole progressist läbi, aga rahul mõlemast ringist punktid ja vaata, mis see lõptulemus on siis. Kas nüüd rada läheb... Pigem oli gripim. Läheb veel gripimaks või... Pigem natuke võib veel minna, enne kui ta jahtuma hakkab, jah. Minu tööpäev on läbi, mina viskan oma kombe varna, teen mingid pudelid lahti. Ja vaatan laivi, kuidas Martin sõidab. Hakkab analüüsima, meesekab analüüsima. Hakkan analüüsima igast asju. Mul pole elu ühtegi korda, pole kombe terve päev selle asjad hommikus õhtuni. No on hea tunne või? Päris naljaks tunne. Aita mind, see on kindi kleepunud. Ma ühe korra olen käe tõmbanud, ise hakkasin ära võtma kuidagi ja tõmbasin keset võistuspäeva niimoodi käe liigeselt. Või venitasin ära või niimoodi, et kässarit ei saanud tõmmata üldse. Ja siis ma alati palun, et keegi tõmbaks sellepärast, et ma ei taha, et keset võistuspäeva siuke olukord uuesti saab juhtuda. Pombe on nagu ka vähe tight fit võibolla, vaata. Ma olin ikkagi siin, kui ma tellisin, ma olin vähe paremas vormis kui praegu. Peab minema sinna kuugi kaalulangetus, kureti koolireisk. Või vähem sööma ja jooma. Aga siis, jah, siis sa teed vee lahti hoopis nüüd. No hästi, teeme vee lahti. Viva velli või? Viva velli. Vitamin velli lahti hoopis. Viva velli või? Viva vaata või? Pamatīgs tāds LED bārs izskatās tur uzstādīts. Nu aiziet, skatāmies, Mārtiņ Ojastē, his first qualifying run today. Solid outside run, outside line there from him, as he is going to the right-hander. Not going to outside zone 2, and then really, really shallow line. As he comes up to the last corner, and here shallow as well, and yeah, a little bit of a sketchy one. Pitsas. Peale nina seda saba ei saanud kätte, viimast saba ka ei saanud kätte.
liiga safe runneris. Kõvasti hoogu vaja juurde panna ja commitmenti. Ja üllatuslikult on Martini punktiseis pandud praegu peale seda sõitu null. Kas tõesti oli no go või unchaseable või hoidis piduriga nii palju kinni või? Vaata, Tanel analüüsib seal, ma ei tea. See ei ole null sõit. Teine nõukogusoon öeldi koosolekul, et ei ole null, vaid on deduction, ehk siis võetakse punkte maha. Null pidi olema siis, kui sa oled üle muru serva juba, kui sa oled juba nii-öelda siis asfaldi pealt maas. Kui sa oled joone peal või joonest üle, siis võetakse lihtsalt punkte maha. Ja ta ei olnud üle joone. Nagu. Siin ei ole... Inimlik eksitus vist tabelisse punktide lisamisega, et ma ei tea, kuhu rea peale nad eksid, aga algus olid nullid, aga peale kappaali sõitu parandati ära ja tulid punktid ikkagi 56 punkti. Et null ei olnud ikkagi, aga noh, vähe on need punktid, ilmselt tuleb ikka parandada nüüd. Liiga vara kuradi hakkas kinni pidurdama jälle. Viies Potteri töö raja juures kandis vilja tundub. Martin ütleb, et liiga palju võitsime maha. No ma ei tea, meie arvates oli praegu parandus ja ilusti jõudsid raja servadesse. Lihtsalt viimase poole vahetuse tegid kehvasse kohta muud midagi. The final part was pretty harsh, but you managed somehow. Yeah, there were certain guys who didn't got points for some reasons, but anyways, overall the qualification was pretty good. So, about the tandems and about tomorrow. Kvalifikatsioon. Mina jäin lõpuks siis 12-ndaks 71 punkti ja 62 punkti. Ja kokku oli 26 võistlejat, kes said pro-klassist punktid. Mul klassis oli 32 võistlejat, 26 said punktid. Mina olin 16, 56 ja 66. No ja see pimendas päris sõita. No ma sain ikka peaaegu pimendas sõita. Või? No ei nii, kuidas tundus? Oli rada teistsugune või? Nõidesid, nägid? Väga hull ei olnud, aga no, mul on see viimase kurviga, seal ei saa enam aru, mis kus toimub. Et see on siuke asi, üldse see viimane kurv jälle. On nagu probleemseks kohaks, mis tuleb homme leida lahendus. No võt, ja siis homme mina lähen kokku ma ei ütle seda nii mäeldama, ma panen selle siia. Või Martin aitab edast välja. Kes tuud siis kalpsa? Jah, eks ma pean top 32 ka sõitma ja top 16 ootab mind Valdas Midi Kelskas, kellega me oleme siis sõitnud juba kulbiloos või? Ei. Ei olnud kulbiloos, seal kuradi all paremas nurgas. Ja siis kui Ragnar Vinagu edasi saab, siis top 8, mul on võimalik kokku minna Ragnar Vinaguga. Vastane on Kints. Mersu, kutsikas. Kutsikas, jah, ja ta on täpselt, mina olin 16, tema 17. Kuna sealt läheb puu niimoodi täpselt kokku, yeah. Siis me saime 66 punkti mõlemad ja tema sai ühe nulli ka. Nii et vähemalt ma saan ühe hea tandemi, mis ei ole kohe siukse vennaga, kes on mingi kvalivõitja, aga see on järgmine. Aga tal oli mootori probleemid, nii et võibolla ei saa kokkugi. Ah nii. Et niimoodi, sul võib olla juba kingitus sealt edasi top 8-sse. Kus esimese mehe ära võtad ja tal autot kokku isad. No vahepeal võib mõne kingitusega võtta, see aeg on niisugune raskelt. See rada on nagu ikkagi kõvade meeste rada mulle tundub. No natuke ikka on, jah. Ja alustasime hommikul päeva kell 7 äratusega ja kell on 20.53 ja lõpetasime koosoleku siin ja nüüd me peame siit veel hotelli minema, et me kaks päeva siin põrsad bussis ei ole. Tahaks pesta ka ja magada rahus ja vaikuses. Nii et tõmbame siit otsad kokku ja näeme juba homme tandemides.